Alors, première chose que j'ai envie de tout de suite venir au début de cette vidéo, c'est un truc que moi, j'apporte beaucoup d'importance. C'est le bruitage. Et là, alors, juste entre parenthèses, quand je parle de bruitage, qu'est-ce que je veux dire? Le bruitage, c'est voilà, les effets de coup de poing, de saut, de vol, de téléportation, ou voilà, quand ils vont vite, ou de boules de feu, bien qu'on n'en a pas vu dans cet épisode, mais le bruitage, on revient aux sources. On revient aux sources. On revient. C'est la patte, comment dire, audible, le bruitage, l'effet sonore de Dragon Ball Z, les gars. De Dragon Ball Z.